Swi bai khe khungsa auto truck malkhung thutaimani bai chokha auto truck malkhung chaloknaini langma, bini mung Sukanto Dotto. Abo hai kheno sago dukhu mankha khorokdok. Patimung srang sal phungo Julaibarini Santiniketan amchaio. Srang sal phungo Julaibarini Santiniketan amchaio TR08D1639 marini khungsa kaitham chakka auto truck malkhung bai swi masa thutailaimani bai wngkha kirima singsa kaisa lahar patimung. Patimungo thwikha auto driver, bini mung Sukanto Dotto, abo hai kheno sago dukhu mankha khorokdok. Patimungni yagulo borokno Julaibari sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Aboni yagulo rohorjakha borokno Santi Bazar sakham nogo. আজকে সকাল অনুমান 9টার দিকে আমরা একটা খবর পাইছি যে জুলাইবাড়ি বিলোনিয়া রোডে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। অ্যাক্সিডেন্টের খবর পাই আমরা দ্রুত ঘটনাস্থলে আসি। আসার পরে দেখতে পাই যে একটা গাড়ি TR08D1639, একটা তিন চাক্কা অটো মালগাড়িটি, এটা একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে এবং অ্যাক্সিডেন্টের ফলে ঘটনাস্থলে আমরা ছয়জন, সাতজন লোক পাইছি ইনজুর্ড। সাতজন লোকরে আমরা ফায়ার সার্ভিসের মাধ্যমে এলাকাবাসীর সাহায্যে জুলাইবাড়ি হাসপাতালে শিফট করছি এবং ঘটনাস্থলে একটা মরা কুকুরও পাইছি। ঘটনার সঙ্গে সঙ্গে যারা বার হয়ে আইছে, তারা মতে যে কুকুরটার সঙ্গে বাড়ি গিয়ে গাড়িটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে গেছে। অ্যাক্সিডেন্ট হওয়ার পরে যে সাতজন লোকরে আমরা ঘটনাস্থলে থেকে যে হাসপাতালে শিফট করছি, তার মধ্যে হাসপাতালে একজন লোক, সুকান্ত দত্ত কইয়া, যার বয়স 27, শান্তিনিকেতন পাড়া, ওনারে হাসপাতালে brought dead declare করছে। আর ছয়জন ওইখানে ঘটনাস্থল থেকে আমরা ইনজুর্ড হাসপাতালে শিফট করছি। এর মধ্যে ছয়জনকেই রেফার দিয়ে দিছে উন্নত চিকিৎসার জন্য শান্তিরবাজার এবং আগরতলা হসপিটালে। Sago dukhu mannairok wngkha Bijoy Mojumdar, Ashish Sarkar, Keshab Debnath, Shambhu Muhuri, Somir Biswas tei Shankar Debnath. Thwinai Sukanto Dottoni kami Julaibarini Shyamsundar amchaio. Santi Bazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang.